Power's down. It'll be a while before they get things up and running again. Включён аварийный источник питания. Kritischer Stand. Внимание! De Strom is aus. Запасы энергии достигли. Un jetzt muss ich zurück auf die oberen Etagen. Занять позицию! Natürlich unter Beschuss. Ja. Ja, Kumpel, gib Ruhe. Включён аварийный источник питания. Внимание! Запасы энергии достигли критического уровня. Ja, sehr gut. Oh. Wer war's denn? Das war die Weste eines Fremden. Passt mir. Do haust er. Dieser Penner. So eine Mordspennerschü brauch ich gar nicht. Wahrscheinlich werd ich den gleichen Weg zurücklaufen müssen. Im Eiltempo. So, gibt's en Nachschlag? Wahrscheinlich, oder? Geht das? Von denen muss irgendwo e Nest sei. Что за... Granate? Nee, oder? Сюда! Scheinbar haben sie mich eingekesselt. Dieser Rotzbengel. Da war sie doch. So, die Herrschaften. Kommt noch einer. Au, genau aufs Hirn. So, der rennt. Der kann sich dazulegen. Dann is gemütlicher. So, dann marschier ich mal da uff. Wenn's erlaubt is. Scheiße, muss immer auf der Hut sei. Irgendwo steht immer einer. Уничтожить цель! Цель обнаружена! Ab damit. Aber ich bin schon wieder. Gut durchgeschlungen. Hallihallo. Einer daheim? Быстрее! Ja, treib näher, schön. Ja, haut die Scheibe aus. Dann möcht er wahrscheinlich drin, oder? Tät ich sagen. Jawohl, durch den Schacht. Und dann humpelt die da rum aus. Убить! Scheiße. Быстрее! Ins Verderben gehumpelt. Pass auf, Granatenwerfer. Fahrt ma e bissel ei. So, ihr Freunde. Hat euch das überzeugt? Im wahrsten Sinne, oder? Hat Begeisterung von die Socken gehaut. So, eine Granate. Weißt du was, oder wie? Ich kauf nix. So, der is fort. Haben wir noch was? Zwei, drei Kugeln hätt ich noch. So, und da lauf ich jetzt noch um. Ins nächste Verderben. Au. Цель обнаружена. Занять позицию. Die Typen vom Fenster. Ganz gefährliche. So, der is an den Tischstock hochgelaufen. Aha, da hinten. Was gibt denn da vorne? Ein Westerl. Ein Medikit nemm ich mit. Ich hätt da ein paar Gewehrgranaten vertragen. Wobei ich einen Granatenwerfer auch noch hab. Für den Ernstfall. Ja, da, ha. Der is schon Panik. Scheiße. Die Typen vor der Tür. Haben wir gleich. Oder nicht? Deckung. Schön immer. Der wollt mir die Granaten aufs Hirn schmeißen. Nach hinten losgegangen. So, is er verpufft? Ich hör ihn noch. Eine damit. Oder Beschäftigung. So, hammer's da schon, oder? Hey, ne, weescht du, genau vor der Nosen. Dass ich ja nit überseh. Вот он! So, den Typ muss an die Wand droschen. Wo spricht dann da? Gar nix. Ich hab irgendwie das Gefühl, der Level reißt gar nit ab. Die Einsturzstelle. Zugang zu den Laboren. So, wie schaut's denn aus? Gegner? Schon, gell? Ich hab's geahnt. Ложись! Вот он! Her mit die Granaten. Ein Granatenprofi. Hat uns zerbröselt, kann des sei? Mann, schon, oder? Auf der Flucht hab ich noch erschossen. Freunde, Он исчез! Der falsche Weg. Вызовите подкрепление! So, der Mann aus dem Nebel. So, was hammer da? Aufzug. Da is verschlossen. Dann galoppier ich. Die Lorteifel. Убить! Эй, занять позицию! So, einmal in den Rücken. Быстрее! Hat der Wahnsinnige. So, da gibt's wieder eine Spende. Extra für mich. Locked. Da is verschlossen. Und jetzt sammer miniert. Ach so, schön was. Sieht ja nix. Vor lauter Finsternis. Aha, ein Aufzug. Bin da schon einmal runnergefahren? Kann des sei? Weiß gar nimmer. Ach so. Es is wieder mal Klettern angesagt. Aufzug fahren is out. Und da klettert ich jetzt. Übers Seil. Вот он! Ja, da is er noch. Trifft dich schlecht. Toll. Tot durchgehaut. Der Turm is da. Man kommt relativ schlecht oba vom Seil. Вот он! Ja, Mann, geh oba. Alter. Okay, Bruder. Was ist da los? Volksaufstand. So, der braucht Granaten, damit er's kapiert. So, einmal den da. Du bist halt aus. Was ist denn der Plan? Immer noch der Zugang zu den Laboren. So, die Herren. Das waren zwei. Und der dritte? Oder liegt der schon? Also, der liegt schon. Schaut du aus. So, ein Medikit. Wie gesagt, da musst du oft speichern. Und da rennt ja in jede Ecken. So, da ist ruhig, gell? Erstaunlicherweise. Und ich glaub, da kann ich jetzt, pass auf. Dem geht's. Jetzt hab ich da unten ein Loch reingehaut. Ja, pass auf, das war doch. Da war ich unten. Ich glaub, da muss ich fast wieder runnerkraxeln, oder? Kann das sein? Aber mal nach unten kraxeln tu ich so gern. So, schaff ich das schon, oder? Oder nicht? Das Seil hab ich nicht erwischt. Scheiße, sieht aber nicht. Jetzt hab ich's. Wie der Onkel Tarzan hab ich mich da oben geschwungen. Und da is jetzt irgendwo einigangen, oder? Kann des sei? Seht des, da is. So, des war jetzt der Zugang zu den Laboren. Herin bin ich.